Делан элчанан заман чохь цхьа стаг вара боху Ӏалкъамат цӀе йолуш. وكان شديد الاجتهاد عظيم الصدقة боху, дукха чӀогӀа Далла Ӏибадат дарна тӀехь а къахьоьгуш, доккха сагӀа луш, дукха чӀогӀа Ӏамал еш вара боху Ӏалкъамат. Пайхамаран заман чохь хилла стаг ву иза. Амма чӀогӀа цомгуш хилира боху иза. И цомгуш муха хилира аьлча, валар чу вирзина, дукха чӀогӀа кӀелвисира иза, тӀаккха оцу Ӏалкъамат хӀусамнанас элча волчу, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха стаг вахийтира боху, оцу шен хӀусамден хьал дуьйцуш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира боху, لبلال وعلي وسلمان وعمار: اذهبوا إلى علقمة فانظروا ما حاله, элира боху. Элчано омра дира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Билалий, Ӏелиги, Салмани, Ӏаммари, оцу виъ асхьаби омра дира боху элчано. Ӏалкъамат волчу дӀа а гӀой, цуьнан хьоле хьовса аьлла. ТӀаккха уьш баьхкира боху Ӏалкъамат волчу. Вайна ма-хаъара, и стаг дона кӀелвисича, и валар чу вирзина заман чохь бусалба дино уллехь волу стаге, гергара стаге, накъосте а: «Ла илаха иллаллахӀ алахь, Делан цӀе яккхахь, субхьаналлахӀ алахь», бохуш, цуьнан ницкъ ца беш, и Дела цуьнан даг чохь хилийта, Делан цӀарца и валийта, и ала боху, ницкъ ма бе боху, делахь дай ала боху, хьенех, ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш, оцу асхьабаша Ӏалкъамате цара элира боху: فقالوا له: قل لا إله إلا الله, ай Ӏалкъамат, ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш, иштта хьуна цаьрга олучу заман чохь, оццул чӀогӀа пайхамаран заман чохь къа а хьегна, оццул чӀогӀа Ӏалкъамат ла илаха иллаллахӀ алалуш вацара боху. Делан цӀе яккхалуш вацара боху иза. ТӀаккха цу метте асхьабаш гуш дара боху, и вист ца хилалой, и хӀаллакьхуьлуш вуй. Билал вахийтира боху царна элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьал дӀадийца аьлла. ТӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: هل له أبوان, да-нана дуй цуьнан аьлла, элчано хаьттира боху. Да хьалха дӀаваьлла ву, элира боху, да вац цуьнан, йоккха а йолуш, лелалуш йоцуш цхьа нана ю цуьнан, элира боху, йисина. И кхин цу кхин адам дац цуьнан, элира боху. ТӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: дӀа а гӀой, тӀаккха оцу нене шегара салам а лой, шена тӀе схьайола ала, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь цунна схьа шена тӀе яха ницкъ бацахь, ша цунна тӀе а вогӀур ву ала цуьнга аьлла, Билал, Дела реза хуьлда цунна, оцу Ӏалкъамат нана йолчу а вахана, и къамел дӀадира боху. Йоккха стаг яра боху. Шен Ӏа схьа а эцна, ша тӀех там ма шо пайхамарна тӀе яха. Дера хьавалур ма вац ша, ша тӀейогӀур ю аьлла, меллаша шен Ӏа схьа а лаьцна, хьа а еана, Делан салам хуьлда цунна, элчанна хьалха салам а делла, ваха хиира боху. Ваха а хиъна, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нене элира боху: шега бакъдерг дийцалахь, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна ахь шена харцдерг дуьйцахь, лекха хилла волчу Дала шена вахьйи дина, шена хоуьйтур ду хьо гӀаттамаш хилар. كيف كان حال علقمة؟ ХӀун деш вара хьан кӀант Ӏалкъамат, муха дара цуьнан хьал, дийцахьа шена, элира боху. قالت, нанас элира боху: يا رسول الله, элира, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يصلي كذا ويصوم كذا وكان يتصدق. Оццул ламаз деш ма вара иза, оццул марха кхобуш ма вара иза, оццул сагӀа ма лора цо, оццул дона чӀогӀа Далла Ӏибадат деш кӀант ма вара шен, элира боху. ТӀаккха цу меттехь элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: оцу Ӏалкъаматан хьайн юкъаметтиг йийцина, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чуьжан юкъаметтиг муха хилла аьлла. ТӀаккха цу меттехь нанас элира боху: يا رسول الله, элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀантана чӀогӀа оьгӀазгӀа ю шен, элира боху нанас. ХӀунда аьлча дукха чӀогӀа ду оццул ша везаш, оццул ша хьоме кхиъна вара шен кӀант дона. ХӀетте а ша човхийна, шен хӀусамнана бахьана долуш, и хӀусамнана лакха а яьккхина, шена муьтӀахь воцуш, хийла шен вас йира цо, хийла ша елхира цо, хийла шена Ӏеса хилира аьлча, цу меттехь элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ду-кх, элира цо, Ӏалкъаматан шахӀадат ца далалуш. Цундела ца йоккху-кх цо Делан цӀе, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم قال لبلال: انطلق. ДӀагӀо, хӀай Билал, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагулде, декъа дечу хьагулдай, цӀе хьалате, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха нанас хаьттира боху, хӀун дан волу, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана хьо къинтӀера вала а йоцуш, и хьан кӀант лахь, Делан Ӏазап ловр дац цо. Тахана хьан кӀант дийна волуш а вага а валаш, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу меттехь оцу нене мохь белира боху. Мохь а баьлла цо, исс баттахь ша кийрахь лелош, тахана цӀаре вагийта ма ца лелийнера ша иза. Шина шарахь ша и вакхош, тахана цӀаре вагийта ма ца лелийнера ша иза. Я РасулаллахӀ, Дела цхьаъ ву ша, хьо элча бакъ ма ву ша. Баккъала а дохуш, шу шиъ теш хӀоттош, оцу шен Ӏалкъаматан даггара къинтӀера ма ели ша. Тахана шен кӀант вагош ша ловр ма дац, шен даго ловр ма дац. И шен дукха везаш Ӏалкъамат вага ма вахьара аьлла, цу меттехь дохуш иза нене мохь баьлча. انطلق يا بلال فانظر هل يستطيع علقمة أن يقول لا إله إلا الله, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀагӀо, Билал, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏалкъамате ла илаха иллаллахӀ цуьнга ала ца ала хьажа, элира. Нагахь санна Делан элчано эхь хетта, хӀара нана къинтӀера яьллехь, цуьнга Делан цӀе яккхалур яц хьуна. Амма даггара хӀара нана шен кӀантана къинтӀера яьллехь, оцу Ӏалкъамата ла илаха иллаллахӀ эр ду хьуна аьлла, Билал хьажа ма хьаьжжехь, ла илаха иллаллахӀ аьлла, Ӏалкъамат цу меттехь са делира боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна а болуш цара лийча а вина, ламаз а дина, и дӀавуьжуш оцу кешнашкахь, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шен да-нана къинтӀера даьлла а доцуш, са долуш волу доьзалхо шахӀадат ца далош валар хир ма ду, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана пайхамар замангахь ламаз а долуш, марха а долуш, доккха сагӀа а долуш, къахьегна хилла-кх иза, хӀетте а дохуш шен нана оьгӀазвахийтар бахьана долуш, и шен нана цо дохуш елхор бахьана долуш, лаш заман чохь шахӀадат далош ца хилла цуьнга. Тахана, вежарий, вай гой шуна, тахана наной къинтӀера баха дезаш ду. ТӀаккха наной дохуш, дуьнен чу уьш белахь гуттар а чӀогӀа дохуш хьаста дезаш, вас яла дош аьлла къинтӀера яла бохуш, велха а воьлхуш, хаза Делан дуьхьа даггара къинтӀера баха дезаш ду вай, хӀунда аьлча, جاء رجل, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къонах веара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира элчане: «Я РасулаллахӀ, — боху цо, — нана ю шен, — боху цо, — дуьнен чохь. Оцу нанна напакъе ло ша. ХӀетте а ша и напакъе лушехь, ша дика волушехь, шен маттаца оцу нанас новкъарло йо шена. ТӀаккха ша хӀун дича бакъ дара те?» — боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жима стага. ТӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Нагахь санна дохуш оцу хьан ненан, оцу хьан нанна напакъе дӀалуш, оцу ненан хьакъ хьайн дегӀан жижиг хьадоккхуш, хьан дакъа хьайоккхуш ахь дӀалуш делахь, диълагӀа долу дакъа хьакъ дӀаделла вац хьо», — боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ша Делах дуй боху, боху дохуш, диълагӀа дакъа дӀаделла ма вац хьо, хьуна ца хаьа, — боху, — أن الجنة تحت أقدام الأمهات. Ялсамани наной когаш кӀелахь ю, ца хаьа хьуна», — элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу доьзалхочуьнга. ТӀаккха сецира боху и жима стаг. Саца а сецна, дуй бийра боху цо: «والله لا أقول لها شيئا». Кхул тӀаьхьа заман чохь оцу сайн нене цхьа а хӀума эр ма дац ша аьлла, мелла шу а веана, вала а вахана, оцу шен ненан шина кога и барт елла. Цу меттехь дохуш шен корта оцу шен ненан бетте, оцу шен когашка вахьабиллира боху кӀант. Цу меттехь элира боху оцу кӀанта шен нене: «Сийдолу элчано омра дина-кх шега хӀара болх бе», — аьлла элира боху оцу кӀанта дохуш, оцу доьзалхочо шен нене. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху вайга: «أمك، ثم أمك، ثم أمك، ثم أباك». Хьайн ненас дика хилалахь. ТӀаккха хьайн ненас дика хилалахь. ТӀаккха хьайн ненас дика хилалахь. ТӀаккха хьайн дес дика хилалахь, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана дуьнен чохь вай болу дай-наной, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, уьш кхин хир бац шуна. Уьш къематдийнахь бен, нагахь санна Дала цхьа кхаъ баьккхина, вай ялсамани чу дахийтахь, цу чохь бен гур бац шуна. Тахана уьш дуьнен чохь болччуьра хаза царах ирс эций, хаза уьш къинтӀера а бахий, хаза тахана дуьнен чохь царна жимма дан совгӀат ницкъ балахь, хаза царна совгӀат а дай. Хаза нагахь санна дохуш, цаьрга дохуш, вас дӀаяккха шайн ницкъ балахь, хаза вас дӀа а яккхий, уьш къинтӀера а бовр бу шуна. Тахана вай мел чӀогӀа дукха деза царна. Тахана вай доьзал вайна дукха беза, тахана вай дохуш, доьзал ваха ма ховшехь, да-нана доккха ма хиллехь, хӀара ма чӀогӀа дохуш, йоккха, хӀара хӀокхо хӀун юьйцу, дуьненан цхьа а дохуш, хӀума а ца хаьа кхунна, хӀара къанъелла, хӀара хӀокхо хӀун леладо бохуш. Ма бахалаш, ма бахалаш, гӀийла дуьне деана шуна цара. Тахана и вай баха ма баьхнехь, ненан дог ма дохийнехь, тахана хьайн зудчуьнца ваха а хиъна, хьайн доьзалчу ваха а хиъна, хьайн йоккха йолу гӀийла нана ахь елха а еш, дегӀа чу а юьйлуш, хьуна хьалха елха а ца йоьлхуш, и хьан нана йоьлхур ю хьуна. И хьан да воккха а хилла, цунна хьалха санна, къонах санна дог церан дац шуна, оцу вай дай, уьш къайла а беш, уьш йоьлхур бу шуна. Цара тахана хьо хьайн доьзалца, хьайн доьзал дукха а безаш, царнахь напакъе а оьцуш, тӀедуха а оьцуш, шаьш тергал а ца деш, тишдала Ӏаш долу шаьш а дохуш дӀатесна санна ахь дитича, къайла а дуьйлуш, жима волуш ма дукха везнера-кх. Жима волуш дохуш ма хийла лерамаца хьо лелийнера-кх бохуш, хьайн дай-наной ахь делхича, Дала дохуш, вайна геч ца дан кхерам бу шуна. Хьовсалаш цаьрга. Кхана-м уьш дӀа ма бовллехь, цхьа а хан хир яц цаьрца дика хила. ЦӀа а цӀе хьайн нана ду мара а юьллу. Хьо нана ма дукха еза суна. Дала дуьнен чу йолчу хан-заман чохь яха йойла хьо суна. Дала дона цкъа а цӀа хьан вон ма гойла суна бохуш, цкъа а цӀа цунна ала дика дош хир дац хьан. И цкъа а хьайн даг чохь хир ду хьан иза. Хьайн нана дукха езар, хьайн да дукха везар, но хьайн даг чохь ма латтий иза. ДӀа алахь оцу хьайн нене, хьо дукха еза суна алий. ДӀа алахь оцу хьан дега, хьо дукха веза суна алий. ДӀа алахь дона цаьрга, дас дона, шу чӀогӀа дуьнен чохь дан а доцуш, дуьне гӀийла дуур ду-кх ас алий, хазахетар дайша цара, аша и хазахетар ма динехь, уьш Дала мукъалахь дона, мел чӀогӀа ас хьалха ма-аллара, уьш къинтӀера а бовла. Уьш хаза дона шайн вас дӀа а яьккхина хир бу, вай дайша, нанойша гӀийла дуьне дина цара. Дуьнен чохь йоккхучу заман чохь тахана вай, ах тахана Делан къинхетамна тӀедоха а долуш, кога доха а долуш, вайна дезарг дан а долуш, хахка машен йолуш Ӏаш долу вай, тахана и хӀума вайна хьадала вай дай-нана виъ ца кхаьчча. Цара гӀийла дуьне дина, хӀунда аьлча чохь 10, 11 доьзалхо а волуш, цара массарна дӀадала рицкъ доцуш, массарна са а гатдеш, оцу гӀийлачу нанойша шайн кийра буз ца беш, цхьанне кхаьчча вукхунна кхачахьара бохуш, дукха чӀогӀа вайх дона цхьа доьзал хилахьара, вайх нахана юкъа цхьа къонах хилахьара бохуш, оцу гӀийлачу дайша-нанойша вайна тӀехь са а гатдина, цундела тахана вай жимма а таро хилча, аьтто хилчий, вай оцу дай-нанойн дог хьаста а деза, цаьрца дика хила а деза.